Koj niam, wb los sib sau ua lub neej xav kom muaj txoj hmoo zoo xwb, wb sib hlub kom mus txog hnub laus, kom mus txog hnub tuag. Txawj yug ces txawj loj, txawj loj ces yeej txawj laus, txawj laus ces txawj tuag. Xav kom wb muaj txoj hmoo zoo wb sib hlub xwb, ua me tub me nyuam niam, me tub me nyuam txiv xwb. Yog hais tias koj txiv, kuv tsis hlub koj lawm los kuv rhais ib rog rau tom ntej, kuv yuav tsis muab tus nplej los xyaw nroj, kuv yuav tsis mloog luag zej luag zos kua tauj yam ob cag lus txeej lus xaiv xuam ntau rov cem koj. Koj nyob, yog hais tias kuv tsis yuav koj, koj tsis yuav kuv los koj tsis txhob muab tus nplej los xyaw txhuv. Koj tsis txhob mloog luag zej luag zos kua tauj yam ob cag lus txeej lus xaiv xuam ntau nyob rau tom qab rov cem kuv. Kuv ua ib siab mus ua lub neej tom ntej los kuv yuav qhuas koj rau tom qab, koj ho yuav qhuas rau kuv tom ntej. Yog hais tias ib tsoom phooj ywg, yog nej coj tau lub siab ncaj ncees li no, nej tus poj niam yeej tsis nrauj nej ib zaug li. Tij laug koom kuv, kuv yuav piav kev txij kev nkawm los yog ntawm kuv khub niam txiv rau peb mloog. Hais nyob zoo na, tsoom npoj yaig kwv luag tej niam tej txiv, tsoom nkauj muam phooj ywg viv ncaus sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv txiv tsov yuav los piav txog ntawm kuv khub txij nkawm los yog kuv tus poj niam thiab kuv rau peb ib tsoom phooj ywg, tej niam tej txiv, tsoom me nyuam aib naib, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij kwv npawg sawv daws txhua leej txhua tus tau paub txog ntawm kuv txiv tsov thiab kuv tus poj niam wb, hais tias wb los ua neej no ne, wb zoo li cas. Lub neej kuj laus lawm thiab, ces kuv coj los piav rau hauv no rau peb sawv daws tau mloog. Tus ho xav kawm los kuj kawm, tus tias zoo li koj kab kuv tsis kawm no los nej txhob thuam kuv. Kuv coj mus kuv kis, kuv coj mus rau kuv kab. Nej cov ho tsis coj li kuv los nej coj nej mus nej kab, nej coj mus rau nej kev, tsis pub ib tug neeg twg tuaj thuam kuv. Vim kuv txiv tsov twb hais yog lawm, hais yog rau kuv lawm, ces nej tsis muaj tsab peev xwm yuav tuaj thuam tau kuv li ntag. Nej tsuas muaj tsab peev xwm tuaj qhuas tau kuv xwb no na. Kuv mam los piav kuv tus hlub thiab kuv wb txoj kev xav thiab ntawm kuv txiv tsov txoj kev xav los rau ntawm kuv tus poj niam. Kuv tus poj niam no mas nws yog ib leej niam lawm, nws yuav tsis xav li kuv, nyob ntawm kuv tus txiv uas kuv coj xwb. Es kuv los piav rau peb mloog na, es seb kuv piav mus li cas, es nej sawv daws ho los mloog txog ntawm kuv txoj kev hlub es kuv ho piav mus li cas. Tag lub ntiaj teb no kuv xav hais tias tsis muaj leej twg yuav coj li kuv coj no. Kuv xav li ntawd, tej zaum yeej muaj tab sis kuv tsis paub pais pom no xwb. Xws li kuv piav tam sim no mus mas, kuv tus hlub wb los chiv keeb puag thaum kuv me nyuam tub hluas, kuv tus poj niam yog me nyuam hluas nkauj, wb los sib yuav kuj yog muaj li ntawm peb tug plaub tug me nyuam no los mas yom. Mas lub sij hawm no wb muaj 10 leej me nyuam no, 10 leej me nyuam no nkaus na. Ces thaum wb muaj li peb tug me nyuam los plaub tug me nyuam ntawd, kuv yeej ib txwm hais rau nws hais tias, yog hais tias wb ua neej mus lawm yav tom ntej, luag tej laus niaj txiv piv txoj lus hais tias, ua neej tsis pom tom ntej, taws tsau tsis pom tom ntej, taws tsau los ho yeej tsis pom puag tom qab deb deb li thiab no los mas yom. Xuas dub ua neej xwb mas kuv tau cog lus rau kuv tus poj niam hais tias, wb mus sib yuav ua lub neej, yog hais tias hnub twg koj tsis yuav kuv, kuv yuav tsis muab koj coj mus rhuav rau kwv rau tij rau neej rau tsav, kom koj tau txoj kev phem txoj kev tsis zoo no na. Kuv yuav tiv thaiv koj mus txog ntua hnub tsis muaj kuv lawm los yog txog ntua hnub tsis muaj koj no. Kuv txiv tsov hais li no, tsis pub kom ib tug neeg tuaj cem tau koj li na koj niam na. Wb sib yuav mus, kuv hais li no rau koj, koj pom leej twg ho zoo, piv xam xwb, es koj ho mus hlub lwm tus koj tseg kuv ua ntsoj ua ntsug rau tom qab los kuv yuav tsis muab koj txoj kev phem no coj mus rhuav rau lwm leej lwm tus li. Kuv yuav pab kom koj mus yuav lwm tus los kuv tseem yuav tuaj pab koj. Vim hais tias yog thaum koj tsis yuav kuv lawm, yuav muaj tus neeg twg siab phem siab tsis zoo yuav tuaj cem koj hais tias koj yog ib tug neeg meb cab, twb tau niam ntiav me cab me lees, hnub no koj thiaj tsis yuav phab ej tsov lawm, los yog hnub no koj thiaj tsis yuav phab ej tsov, koj yog ib tug me cab niam ntiav siab phem tshaj plaws. Kuv yuav tsis pub kom leej twg tuaj cem tau koj li ntawd li. Kuv yuav hais ib khej lus tuaj tiv thaiv rau koj, hais mus txog ntua wb los laus no niam qhuav hais ntag. Kuv yeej hais rau kuv tus poj niam tas li, pw tsaug zog los hais, sawv los los yeej hais li. Txoj kev hlub, nej ntsia tim cov duab tid na, wb thiaj yog ob tug paub tshaj. Noj mov los noj ua ke, pw ua ke, yug me nyuam ua ke. Kuv xya rau koj, ces koj thiaj yug tau kuv cov me nyuam, ces wb thiaj yog tus paub tshaj na. Ua neej nyob, nyob tsis qhia neej, tuag los tsis qhia dab li ntag. Ntawm wb txoj kev niam txiv, luag tej mas luag tej poj niam tham hluas nraug coj mus qhia neej qhia tsav qhia kwv qhia tij, hais tias yog kuv tus poj niam tim li no mas kuv thiaj tau muab kuv tus poj niam nrauj lawm, mas kuv yuav coj tau nej rau kwv rau tij, rau tus thawj coj hais kom rov qab mloog es rov qab los yuav kuv. Kuv tsis ua li ntawd na, kuv tsis ua li ntawd. Koj yuav kuv, kuv tsis pub kom leej twg tuaj cem tau koj li na koj niam na. Yog leej twg tuaj cem tau koj, yam ua plaub ua ntug tau rau nws los kuv yuav ua, yam yuav nrog nws sib ntaus sib tua sib ceg los kuv yuav nrog nws sib ceg mus li ntag. No na, kuv yeej hais rau kuv tus poj niam li ntawd. Leej twg tuaj thuam wb, yam kuv nrog nws sib ntaus los nrog mus li ntag, yuav ua plaub rau nws los nrog nws ua plaub mus li ntag. Ntawm wb kev txij nkawm yog ib txoj kev txij nkawm loj tshaj plaws. Luag tej laus nws txiv pib txoj lus hais tias hnub no koj sawv kev ntawm kuv koj tsis yuav kuv lawm. Luag tej laus hais tias nkauj txawg ces paub ib qib, nraug txawg ces paub ib rau. Na koj niam na, koj mloog zoo zoo os. Es poj niam no nws lam yog poj niam xwb nws yeej ntse kawg nkaus li. Es kuv qhia rau koj ua niam li ntawd koj yeej ntse kawg li. Yus khawb tsis cuag yus nrab qaum thaum yus muaj kev sib nrauj sib tso, kev sib cav sib ceg lawm, mus hais hauv kwv hauv tij, kuv tsis coj koj mus hais li. Es kom ib tug tswv zos los ib tug kwv tij ntawd hais koj thiab hais kuv wb rov qab los sib yuav li. Kuv tsis hais li. Txoj cai yeej muaj li ntawd. Yus yeej khawb tsis cuag yus nrab qaum, koj kho tsis tau koj coj mus rau lwm tus kho, tej zaum lawv yuav mloog. Kuv tsis ua li ntawd li. Kuv tsis pub kom ib tug kwv tij twg kuv yuav coj koj mus hais rau hauv li. Wb los sib yuav tau ntev kawg nkaus li lawm, 30 xyoo li no los wb khub niam txiv no yeej tsis tau mus txog hauv kwv hauv tij yuav mus hais txog hais tias wb tsis sib haum es wb tuaj kho. Yuav mus rub rooj rau cov thawj coj los tej niam tej txiv los zaum es qhuab ntuas wb khub niam txiv no. Kuv tsis coj mus li vim kuv hais tias sib puag li tid los wb thiaj yog ob tug sib puag, sib npuav los wb thiaj ob tug sib npuav. Kuv pw saum koj plab, koj pw saum kuv plab, wb thiaj paub tshaj. Cov me lus hais lus zoo zoo ua pa sawv sim rau koj lub me pob ntseg, ua pa sawv sim rau koj lub pob ntseg, wb thiaj paub tshaj. Cov thawj coj ntawd tsis paub npaum wb lawm. Lawm yam mas yeej yuav vam lawv kwv lawv tij thiab los mas, vam kwv vam tij, vam neej vam tsav thiab los mas. Tiam sis yog kab no ces wb thiaj yog ob tug paub tshaj, wb twb tsis sib hlub lawm ces lawm tus yeej tsis paub npaum wb lawm. Kuv txiv tsov mas nws coj li no na. Kuv tus poj niam no hnub no tsis yuav kuv lawm, kuv txiv tsov tham kuv xwb os, txiv tsov xwb os. Koj nrauj kuv lawm los muaj neeg tuaj cem koj me cab me leeg los kuv yuav hais ob peb khib tuaj pab koj. Kuv tus poj niam no nrog kuv nyob yeej zoo zoo kawg, tim kuv ua txiv xwb. Kuv twb hais ib khej rau hauv YouTube lawm tab sis mas kuv ho hais txawv kis no thiab no na. Kuv yeej cog lus rau hauv tias pheej tsov tau hais ib lo lus no thiab. Hnub twg kuv tsis yuav kuv tus poj niam lawm ces tim kuv xwb. Kuv tus poj niam yeej zoo kawg lawm, tim kuv xwb. Kuv tsis pub leej twg hais lus niam ntiav niam me cab rau kuv tus poj niam ib zaug li. Hais tias koj yog ib tug niam ntiav niam me cab koj thiaj tsis yuav phab ej tsov lawm. Kuv tsis pub li no. Txawm koj mus yuav Mes Kas, dub, Mev, Hmoob li cas tom ntej lawm los kuv yuav tsis pub kom neeg tuaj cem tau koj li. Yog neeg tuaj cem tau koj txog plaub tsib khib lawm, kuv yuav sau ntaub sau ntawv tuaj hais nws thiab yuav tuaj cem nws tias kuv tus poj niam kuv hlub heev, tsis yuav kuv lawm los kuv tseem hlub li qub. Kuv tsis pub kom leej twg hais lus phem rau kuv tus poj niam li. No, kuv txiv tsov mas hais lus txawv teb txawv chaw. Lawm tus mas lawv tus poj niam nrauj kiag lawv mas lawv mus cem lawv tus poj niam me cab me lees rau kwv rau tij hnov li. Kuv tus no mas tsis yuav kuv los kuv tsis cem li ntawd li ntag. Kuv mam mus yuav kuv tus tshiab xwb. Lawv nug tias pheej tsov, yog ua cas neb, koj niam tij neb ho sib nrauj los sib tso? Nej tsis hais los nej yeej paub lawm yom. Kev sib nrauj no ces lub kua muag yeej los txaus lawm, kuv tsis qhia los nej yeej paub lawm. Tsis tim poj niam ces tim kuv kiag xwb ntag, tsis tim kuv ces tim poj niam kiag xwb, nej yeej paub paub lawm. Ces kuv tus poj niam no mas yeej zoo zoo rau kuv, tab sis kuv ua txiv ces tej zaum a caj kuv tsis txawj coj thiab, es tsis tau txawj ua ib tug zoo txiv ces kuv tus poj niam thiaj tsis hlub kuv xwb. Kuv cov phooj ywg nrog kuv los kuv niaj txis hais li no li. Lawv twb nrauj poj niam txog ob peb tug poj niam lawm los kuv cov phooj ywg na, los lawv nug kuv ces kuv yeej qhia li no rau lawv li. Kuv tus poj niam kuv tsis pub kom leej twg paub txog ntawm kuv no na. Nws tsis yuav kuv lawm los kuv yeej tsis hais tias nws phem li ntag. Kuv phem xwb, kuv phem xwb. Yus yeej tsis txawj ua ib tug zoo txiv thiab lawv thiaj tsis yuav yus lawm. Kuv tsis ua li lawm tus nrauj yus ces mus muab yus poj niam cem ua me cab me lees cia lawm leej lawm tus cem yus poj niam li. Kuv yeej hais puag thaum kuv hluas hluas los mus, niaj hmo hais niaj hnub hais rau kuv tus poj niam li no ntag. Koj tsis yuav kuv los kuv yeej tsis muaj hnub kuv yuav tuaj cem koj li. Koj tseem mus yuav dub yuav mev yuav Mes Kas yuav dab tsi los kuv yeej hais ib lo lus tuaj pab koj li. Lawv cem koj los kuv yeej hais ib lo lus tuaj pab koj li. Yog lawv cem ib khiv ob khiv peb khiv lawm ces kuv yuav tsum, txog peb khiv ces kuv yuav tsum tuaj hais kiag hais tias kuv tus poj niam nrog kuv nyob yeej zoo kawg, tim kuv xwb. Es nej txhob cem li ntawd rau nws. Me cab me lees, niam ntiav, cas koj tsis yuav phej tsov, koj yog ib tug me cab me lees, niam ntiav no los kuv yuav tuaj cem thiab, yuav tuaj hais tias kuv tus poj niam no zoo zoo tim kuv xwb, nej tsis tas cem li ntawd. Ntshe ho nws ho mus yuav lwm tus txiv tom ntej es nws ho nrauj tus txiv tod, tus txiv ho rhuav nws xwb lauj. Ho ntawm kuv ces kuv tsis rhuav li. Kuv yeej qhia no rau sawv daws na, es nej tsis coj li kuv los kuv tsis kom nej kawm no, kuv tsuas hais kuv rau nej mloog xwb. Es tsis pub kom leej twg tuaj hais lus phem rau kuv khiv video no. Nyias muaj nyias kev xav, nyias muaj nyias kev coj. Koj los luav hnub, kuv los tsov hnub, koj los hma hnub, kuv los kab taij hnub, kuv los nas hnub, koj los ntxhw hnub. Nyias muaj nyias txoj kev coj, nyias muaj nyias txoj kev xav. Yog wb xav ib kis xwb ces ib tug poj niam wb ob leeg yuav na, lub teb lub chaw wb ob leeg kav na. Ib tug poj niam ces koj yuav lawm ces kuv yeej yuav muab koj ua tsov ua rog kom nim no koj tuag mus es kuv tau li ntag. Nyias nyiam nyias tus poj niam, nyias nyiam nyias lub teb lub chaw, koj yuav tswj li cas kuv yuav tswj li cas. Kuv lus muaj li no xwb, kuv tau cog lus rau kuv tus poj niam hais tias, yog koj nrog kuv ua neej tsis tau, koj rhais ib rog mus yuav lwm leej lwm tus los kuv yuav tiv thaiv koj mus nrog koj tus txiv tom ntej ua neej. Tsis pub kom leej twg tuaj cem tau koj li ntag. Koj nrog kuv nyob los kuv yuav tsis pub kom leej twg tuaj cem tau koj li ntag. Koj mus lawm yav tom ntej, koj mus ua koj lub neej tshiab, yuav ib tug txiv tshiab, koj yuav tau hais tias koj tus txiv ne tsis hlub koj tsis yuav koj lawm ne, yog coj li cas tiag tiag. Nyob los tsis qhia neeg, tuag los tsis qhia dab, koj tsuas hais tias kuv tus txiv yeej hlub kuv, yeej nyiam kuv, daim zoo yeej cia kuv hnav, qhov zoo yeej cia kuv noj, tsheb yeej yuav rau kuv caij, lub twg zoo yeej pub rau kuv caij. Tsuas yog hais tias kuv nyiam lwm tus lawm ces kuv mus yuav lwm tus xwb. Nej mus yuav nws, nws yeej hlub hlub nej na. Nws yog ib tug neeg hlub poj niam, hais lus zoo rau poj niam, txhawb nqa poj niam. Kev me cab me lees nws tsis thuam yus li, nws yeej hais zoo kawg nkaus li. Es noj qab nyob zoo sawv daws txhua txhua tus na mog.